nupi singse imani thauna fabi singni thawai kaya gi mapuni silang liba singse aikhoi chakhau gi damak tani masa singi mangal nai balambi amagi damak masu singi mai pak labatung gi panthung gi damak khunai sigi semit lon gi damak urabra ahing thilani da tomthin ngaliba ima kaithel se ahing gi amam gi maira singse aikhoi gi chanu ningol ngaktani aikhoi gi ima indol ngaktani punsi kaya bo ngak libi singni binodini thoibi pramodini lamya labi ai bi singni lamdam sigi meriko mirabai sarita tingong leima susila bombela laihau sigi sanu ningol singni do ima sabitri khangdaba kana wo yarongani cheng tangbagi haktakta malemda numit tadraba british ki mayokta wayel sera kanba ningthaugi mayokta anirak soknakhibani nupi tagi lan nupi lan mayol kanglaba khunai sigi ano wayeningni aikhoi chanu ningol singdi atia thakki koroni aikhoi ima singdi langman gi saraba labukta sintha lang lebi singse pat kumnuna lokta ki iyaida inching lebi singse kaithel gi mafam khudingda chokthobanaidana yalang kengoi yo lebi singse malemda sana lamdam sibu masak tak lebi singse ahing misel khangduna khutta maira pai lebi singse khunai sigi izat kanjana bagidamak haksang da fi thong da makai khongjang jang sillibi singse fisha kon da phamduna tanglo theng la hing fau pangam teng lang libi singse kumbi kalen naidana khwang da khwangset machi lang libi singse aikhoi gi ma singni iche singni ichal singni aikhoi gi chanu ningol singni aikhoi gi chanu ningol singni